Military men will come in and they will arrest you. All right, guys, for some days now, there is this trendy video concerning Pastor Feyi Daniels, concerning him and the church member, how the pastor take dey help the church member, dey deliver them physically, you understand, from marine kingdom or mami water kingdom or ogbanje kingdom. Meanwhile, and how many of una remember this prophecy concerning Bola Ahmed Thief Thief Tinubu when this pastor give way back during 2023 presidential election? Guys, make we first listen to this prophecy first, while we go come back, come analyze this very video. Love everyone, guys. Stay tuned and remain blessed. Military men will come in and they will arrest you. So, guys, I hope una watch that full video where this Pastor Feyi Daniels for prophesy say, "Kinikan, kinikan, see wetin wan happen to Bola Ahmed Thief Thief Tinubu." No be my mouth una wan for hear say wind blow fowl nyash open. Una already watch and listen to the man first prophecy. And quickly, according to the report, they say breaking news. Nigeria pastor Feyi Daniels, who went viral for prophesying that President Tinubu will be arrested on his inauguration day, has just been sentenced to kinikan kinikan. I don't want to use the other word because of YouTube and I know say we get rules and regulation here. So, guys, right now, the wetin dey shock Nigerians now. This one na pastor wey be like say e suppose to dey preach, dey win souls to God. Na souls come dey win am now. I no understand. Una see wetin sometimes we bloggers, we go dey try send message to Nigerians, most especially home and abroad anyway, not be only people, because most people dey this Europe wey be like say they still dey sleep, they no know their left and right. If you dey tell them, then you now, they go dey use devil eye take dey look you. As if say you no know wetin you dey talk, neither na them holy pass. How can imagine a whole pastor dey reptilize im own members? This same pastor go still be the person wey dey lay hands on im member tomorrow, say he wan pray for them, wan deliver them. No, now this one, na him dem dey talk. If person dey try talk, una go say, "Shut up your mouth. You no get work. Go and look for work. This, this, that, kinikan, kinikan." Una need to wake up. Una need to wake up from una sleep. Una think say to enter heaven on the last day, neither for God to hear your prayer, na to go dey sit down for in church. If you dey look for real witches and wizards, na inside church. Then if you dey look for people wey be like say dem wicked pass, dem no get heart of forgiving, na inside church na im dem dey pass. As me and una dey talk now, they say they don sentence this pastor to kinikan kinikan. I no go talk everything finish because of YouTube. Anyway, I go just put video right now and make una hear the full gist of wetin happen to this pastor, wetin he use him own hand take cause. What a disgrace. What a disgrace. The reason why I dey do this video, I dey do this video so that people out there, they go still use am take learn, use am take learn in a very hard way. Anyway, guys, make una watch this full video, and I beg, make una just try me share this video out, make it go viral, so that people dey be like say, as this news trend reach now for social media for some days now, a lot of people never still hear this kind update. So wetin you go do for me now? Just help me like this video. To share no dey hard. Share and let me know wetin una think for the comment section. Wey I go see una for the next update coming up soon. Respect, one love, guys. Nigerian court don sentence this popular Nigerian pastor wey dem dey call Bishop Feyi Daniels, wey be the resident pastor of Irene Christian Ministry, to life imprisonment sake of say e use igbola take knack three women wey be say dey attend a church, and now one of them na a assistant pastor. My people, no be small thing dey happen for this internet. I wan tell una the story of wetin happen today, wey be Friday, January 2024, and wetin happen to this popular pastor wey dem dey call Bishop Feyi Daniels. This court for Lagos State, wey be say dey headed by Justice Rahman Oshodi, come talk on Friday, January 2024, which is today, say this particular bishop, dem don find am guilty on all ground, say yes, he really finish all those three women wey be say dey church. And on top that one, dem come give am 3 3 years consecutively for all the count charge wey be say dem put on top him head, say na e really do. When dem come sit down calculate everything wey be say this judge knack on top of him head, dem come see am say e dey go inside prison for the entire life. My people, this matter no be today na e start. It all started last year around April 2023. Na three women run go meet Lagos State government, talk say this particular pastor knack dem, say e knack two for e residence for Lekki, e come still knack one for church. My people, no be small thing. That matter, na the Lagos State government come move into the whole thing fully, come carry this particular bishop wey dem dey call Feyi Daniels, carry am go court. Na for inside court on 17th of April 2023, na the court talk say dem go remand this bishop for inside prison until the whole matter die finish. Make dem for know the truth or the lie for inside everything. On May 29, 2023, for court, wetin come scatter everywhere na when one 23 years old girl, or should I say woman now, come appear as one of the lead witnesses or evidence wey be say the opposite side bring enter court, come talk say she na assistant pastor for the church and this particular bishop don knack her anyhow wey be say she no like. Na this matter na come burst everywhere, come talk say if pastor fit do this kind thing to assistant pastor, that means imagine the things wey be say e dey do to members of the church. The lead counsel by the Lagos State Counsel, Mr. Babajide Boye, told the court that she was an assistant pastor of One Reign Christian Ministry, founded by the bishop. According to her, she knew the bishop on the 28th of May 2018 when her friend invited her to a church program in Akoko in Ondo State, where the cleric ministered. She said after the program, she was tagged strictly supernatural and she became a member of the church and rose to the position of an assistant pastor. She said that the bishop, whom she regard as her spiritual father, knack am without her approval for a residence for a Kota Villa estate for Lekki, Lagos State on June 21st, 2020. My people, na when this assistant pastor open mouth talk this matter for court, na dem come see am with all evidence on ground say for real, this Bishop Feyi Daniels really get the carnal knowledge of this particular woman for the matter. My people, make I take una back. Una know say na this particular bishop na come outside come give one prophecy about election, say dem finally arrest President Tinubu, say Peter Obi come dey cry. Na come give many verdicts, the left, right and center, wey be say as I dey talk to una today, most of those things no really come to pass. Most people, when this issue come outside, come dey talk say na because of say e get issue with Tinubu na make dem arrest am. But when these women come appear for court, dem come see am say it was not a political issue, rather na something wey be say this man do to offend God and offend man. My people, now as I dey talk to una, the Lagos State Court wey be say dey there for Ikeja don sentence this particular bishop now to life imprisonment, say wetin he do no good. My people, how una see this matter wey be say all these pastors dey like to dey knack knack, dey like to dey enter people wey be say dey work with them? Why be say some people like to dey take advantage of some other people? How una see this matter? Una feel say this thing no really get political hand, or una don look the thing say, ah, these women, of a truth, if this man really take advantage of them, then no stone should be left unturned. The truth must always come to light. My people, una drop wetin una think for the comment section. Na the matter be this. Major loose guard.